Nnan-ak zik tella yiwet tmeṭṭut tezga d tamuḍint, tezga teɛya, tezga tefcel. Yiwen wass truḥ ar yiwen uderwic. Yenna-yas, nekk ad d-kecmeɣ ɣur-s, yenna-yas, kemmini tettwazedɣeḍ. Yenna-yas, tettwazedɣeḍ yerna mliḥ. Yenna-yas, tesɛiḍ yiwen ujenniw. Yenna-yas, ad kem-iṭṭef i tuyat-im. Yenna-yas, dɣa ad teɣli ṣṣura-m. Yenna-yas, ifadden-im ad kiwen, tenna-yas, s-tiniḍ yid-i tettɛiciḍ. Yenna-yas, wellah ar d tidet. Yenna-yas, yeshel ṛṛay-is. Yenna-yas, yella ddwa. Yenna-yas, ad d-truḥeḍ ass lexmis, ad yi-d-tawiḍ aqelwac lɛali. Yenna-yas, am tenzlu, melmi nečča nerwa, yenna-yas, kemm ad teḥluḍ. A tuɣ meskint awal. Mi yewweḍ-d wass lexmis, truḥ tewwi-d nettat tesɛa yiwen uqelwac, tettṛebbi-t, tɛellef deg-s i lɛid, teqqar mazal. Yenna-yas, maɛlic, ur yektib ara. D ḥellu i d ṣṣeḥ. A tuqem-it-id i temrart, truḥ lemqam uderwic-nni. Tleḥḥu, tleḥḥu, armi asmi qrib ad taweḍ, netta lemqam-agi yusa-d deg yiwen umkan ɛlay mliḥ, d adrar. Armi qrib ad taweḍ ar tqacuct-nni, ar wanda yella lemqam-nni. Aqelwac-nni la wanda iwala leḥcic akken iqwa, yuzzel. Yuzzel i wakken ad t-yečč. Iruḥ ad s-isenser, nettat meskint tuggad ad s-yerwel, teṭṭef mliḥ i temrart-nni. Ami teṭṭef i temrart-nni, tegrurec-d, tegrurec-d, tegrurec-d armi kessar. Lḥaṣun, ami d-tekker, igecriren-is qecben akk, anyir-is iddez akk, anzaren-is funzren-d akk, taqendurt-is teččur akk d aɣebbar. Armi d-tekker, tezwi akk, ur tenni-as takeffart, ma kemmleɣ-tt, tenna-yas, ihi, ami ad lḥuɣ ar lmut-iw, tenna-yas, i terra tmara. Lḥaṣun, tenna-yas, lukan i yelhi ṛṛay-iw. Tenna-yas, ḥellu atan n Ṛebbi. Tenna-yas, ami ttaɣeɣ awal uderwic, ccah i yeḍran yid-i. Truḥ deg urfan i deg tella, truḥ tberrez ar uḥuli-nni, tqeddem-it, teṭṭef-it-id deg učamar-is, tewwi-t-id s axxam. Ayen kan d-tewweḍ s axxam, ami gguma seg-s n wurfan kan, truḥ teddem-d tafrut kan, tesɛedda-tt deg-s. Tezla-t, tleḥq-d fell-as tǧaret-is. Tenna-yas, ay a Nna Taseɛdit, tenna-yas, ur zellunt ara tlawin. Tenna-yas, ruḥ akkin, ula kemm ad kem-zluɣ. Tenna-yas, sellek iḍarren-im, tenna-yas, tixer-iyi akkin. Dɣa teffeɣ-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas, ah, tenna-yas, waqila atan yeffeɣ-d ujenniw-nni deg-s ass-agi. Tenna-yas, wellah qrib i yi-tezla. Lḥaṣun, walit la deuxième partie.